Kohtumine TTÜ ja Selveri vahel on just lõppenud ja TTÜ nibin-nabin kahe punktiga lõpuks selle võttis. Avo Keel, Selveri peatreener, mis juhtus? Esimene game kuulus teile ja siis nagu mäng lagunes. Ei, mäng ei lagune. Täna oli vaja servi üle lüüa. Kui servi üle ei oska lüüa, siis pole midagi teha, siis ei saa võita. Sest tega siis vastane mõne pall ikka, mõne rünnak ikka ära pidurdab, ära blokib, kaitses üles mängib. Aga kui me saame selle palli maha ja siis peale seda lööme, ma ei taha mõelda, ma ausult, ma ei teagi, mitu serviviga meil nii oli, eks on. Ja teine asja muidugi, selline, kuidas ütelda, ega siis Marti Juhkami suhteliselt kahvatu esinemine kõrbes täielikult, eks punkti pallides mingi vahe oli, mingi game oli 8-1 ära, see ei ole koondsemängija selles mõttes tulemuseks. Aga veel kord, tänane võtmise oli see, et serv oli vaja ülele ja ongi kõik. Homme on uus päev lätlastega kohtumiseks. On mingid võlusõnad meestele? Võidab see, kes rohkem tahab homme. Aitäh, Avo Keel!